Shalom, horas Bapa Inang. Selamat pagi ma hubanta haganupan, ija pe nasiam marianan bani sogod ni ari on. Paima ipungkah hita lahoanta sepanjang sadari on, dear tangar hita lobei hata ni Naibata na gabe gogoh ibanta. Ase marhitei hata ni Naibata, andohar margogoh, bersemangat hita laho mangkorjahon haganup lahoanta sepanjang sadari on. Hata ni Naibata na gabe gogoh ibanta tarsurat bani Psalmen 116 ayat 6, sonon ma nini: Jahowa do siramotkon halak paruhur sisaluju. Galek hinan do ahu, tapi ipaluah do ahu. Sahali nari, Jahowa do siramotkon halak paruhur sisaluju. Galek hinan do ahu, tapi ipaluah do ahu. Hita haganupan Bapa Inang na hinarga ni Tuhan, ambilanta on ai ma pasal tonggo ni parpsalmen hubani Jahowa, ibagas na tarsosak ia hinorhon ni adong ancaman bani pargoluhanni. Adong situasi na mahol na idompakkon parpsalmen bani panorang ijia, na situasi ai mambahen mago damei hu tongah-tongah ni pargoluhanni, bahkan mungkin terancam ia bani goluhni. Nah, anggo ibasa hita sebelum teks ni ambilanta on, sonaha igambarhon ijai pasal kondisi jiwa, kondisi fisik ni parpsalmen on na memang benar-benar menderita sekali halani sitaronon. Nah, hita haganupan, tapi porsaya do ia bani kondisi na sonai ai, Tuhan pasti mangurupi ia bani haganupan hagalekonni. Nah, on ma na isobut ambilanta bani panorang on marhiteihon Psalmen 116 ayat 6 on. Jahowa do siramotkon halak paruhur sisaluju. Hita haganupan, sisaluju atap pe isobut bahasa Indonesia sederhana, sasintongni on manggambarhon naha sasintongni parpsalmen ai, ai ma halak na galek tumang, yang tidak bisa menyelamatkan dirinya, yang tidak memiliki kekuatan apa-apa. Tapi pos uhurni bani haganupan kondisi hagalekonni ai, ipaluah Naibata do ia. Nah, pos ni uhur ni parpsalmen on ma sasintongni na mambahen marubah kondisi atap pe suasana paruhurni, halani pos ni uhurni na hinan pusokan uhur ia. Tapi dob konsi pos uhurni bani Naibata, bahasa Naibata pasti mangurupi, gabe marubah ma ai, gabe malas ni uhur. Hita haganupan, anggo ibasa hita dob konsi ayat 6 on, sonaha igambarhon ijai kondisi suasana hati ni parpsalmen on, bahwa sudah berubah menjadi sukacita. Halani aha? Dia yakin bahwa dalam segala kelemahannya Tuhan mangkasomani, Tuhan mangurupi, Tuhan paluahkon. Tontu sonai do homa age hita tene bani pargoluhan on. Bage do sidompakkononta, bage do tantangan na idompakkon hita bani pargoluhan on, bahkan mungkin sadari on bani horjanta, bani niombahta, ra do bani sogod ni ari on pe sudah diperhadapkan hita bani bage-bage ni sipikirhonon, mambahen mintor pusokan uhur hita, mintor kuatir hita, was-was hita bani goluh on. Hita haganupan, hita ambilanta on, tenger uhurta, nini parpsalmen ijon, hita halak na manganggap kita tidak mampu menyelamatkan diri kita, lang margogoh hita, tapi Naibata pasti roh mangurupi hita, laho paluahkon hita. On ma pos ni uhur ni parpsalmen, na boi sijolomonta homa, ase marhiteihon ni ai pos homa uhurta, Janah pos ni uhurta on boi marobah suasana hatinta i sepanjang sadari on, gabe marmalas ni uhur hita, bersemangat hita laho mangkorjahon haganup horjanta sepanjang sadari on. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, malas uhur nami bani hata-Mu na domma iondoskon Ham hu tongah-tongah nami, laho mampargogohi hanami. Tarima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus.